Iwe, ei kinikinin fansoun ngang upwe nengeni President Marvin Bernard, Moreta Assumption, ren ach ena kaeo tetten sap mwirin. Iwe, ach kinisou chapur ngeni Samach ika nouch ei anuon, Nouwisi Serafo ren Tiem, an a wisen tumunu kokkotun ach ei mwich ikenai. Ach ennetin pwan tirou me fairo won Samach kewe ruemon pisop, ika mo resap nonnom rech, Pisop Junior me Pisop Larry Silva. Pwan ach ennetin tirou won achengicheng Samach Patere, ika mo sap chuen nonnom rech. Pwan ach sufon me nin ngeni Samach kewe ruemon tikon, ir mei pwan mommot ngenikich ikenai. Ai kapong fiti pwapwa ngeni Samach we ika chiechiach we Vice President ren pwipwi Steve, tori monun ach we council meinisin, pwan tori ami achengicheng Samach me inach kewe moderators, chon tutumunu ach kewe wanu parishes under ach ei umbrella CCCH me non ei diocese. Pwan ngenikich souneng meinisin, ach kapongen ach ei ran mei auchea ikenai, nenukeni Jises mei pin wachemuk. Pwan oruan, upwe kapong ngenikemi non kapongen sopwuch ei Waipao. Aloha. Ua kuna ena kapasen kapongen Waipao. Iwe, ennet upwe kapas wenechar ngenikemi. Eni esap wor met sipwe iteni conclusion ngeni ach ei ran. Use tongeni ai upwe conclude-ini ukukun ewe penen afanafana me wesewesen chief kape. Pun ika ita ngang use nampai, me re meinisin nampai, won ei chief, chief. Use sinei ika ese mokutukuta ami konsensia nge mei mokutukuta ai konsensia. Achema atereta pun ua famini. Nge ese tufichin chok upwene pwan apply ai upwe mwareiti chok emon ermano. Iwe, eni met a fen kon auchea, aua kon aucheani akkaewin ai upwene tupuni achengicheng Samach Pisop, kinisou pwe iei Chairman William mei nonnom, ai nuku pwan i monun ach ena Vicariate me Chuuk. Pwan tori pwisin ach ei CCCH Council won ei fonu. Eni ina met a kon aucheani ach sipwe kon apochokuna ika eniwini ngenikemi souneng ikenai. Ei fansoun si fori ach ei Parvoss, usap sinei fitu me fitu ach kana famini. Nge ngang mi nuku pwe ei fansoun a men challenging. A men challenging pun si ponueni ewe kokkon Parvoss, iwe nge sia ponueni ach sipwe efisi mwen Kirisimas. Ika oupwe anneani December 9 ikenai ina epwene 10 ran me mwen Kirisimas. Iwe, A nuku kich mei pwan taitap ach sipwe mefi pwe eu fansoun a men challenging ngenikich. Akkaewin pun mei fitifit ngeni kokkon ach sipwe sopweno me anisi ach na diocese ren pwich ika samach kewe seminarians ir mei chon nom non sukun. Kich mei sinei pwe mei fiti moni. Pwan eu, a nuku a pwan naf ach nonnom fengen non Hawaii ach sipwe pwan esinna pun Hawaii pwan eu me nein ekkei state non Merika men aforea ach standard of living. Pun napengeni mettoch a men momong. Iwe nge ina nikourusen ach ena kinisou mei wesewesen fokkun epinon akkaewin ngeni emon me emon souneng, eu me eu ach kana famini non ir wanu ach kei parish fan nurun ach ei community. Ren ach achocho ngeni ne ponueni ei kokkon sipwe parfos fan December. Esap pwan turun netipach pun epwe iei fansoun ach sipwe parfos. Nge pwan fan asengesin met ekkoch mettoch mei fis anongonong woch kei chonun parfos non ei ier. Iwe ina pwata nikinikin kich won Hawaii sia pirini. Ennetin esap ina seni pwisin wesewesen sachangawen ach fansoun. Iwe ina pwata me rei na ukukun 74,000 kich souneng Chuuk non Honolulu, kich mei ponueni non ach rongosich, kich mei pwan fangono non ach epinukunuk. Iwe eu mettoch usap sinei ika epwe ifa usun ach sipwe describe-ini. Nge me rei eu angangen rongosich, pwan eu angangen fang mei pwereu seni eu netip mei tong. Seni eu netip mei rongosich, pwan eu netip mei epinukunuk. Ina mo ika epwe met ekkana sipwe mefi riaffoun won ei fonu. Ngang mei sinei fitu ach kana famini, a nuku kich mei kunnuno won kunnu pwan non osukosuken kokkon mano me won ei fonu Oahu. Nge ina mo fokkun an ach ei leadership kinisou chapur akkaewin ngenikemi souneng. Ren ukukun ami tongei, esap chok ach ei community nge akkaewin ach tongei me osufonu Samach Pisop, ach ponueni an ei kokkon parfos ngenikich. Iwe ina popun eni met ngang fen aucheani, upwe aporausa ngenikemi me mwen ach sipwe serafesen ikenai, pun io atun kich mei sokko me chufengen meinisin. Iwe, kinisou ngeni samach ewe representative. Mochen upwe chok pwan apio sefani ewe correction, pun esap 57. Ach total iwe 74,785. Iwe fansoun ngang upwe nengeni 74,785. Episi, epechek. Iwe, me mwen Pater rech mochen pwan ioteki kich me mwen an epwe no. Tirow meinisin, omusano tipis a tori fansoun ai misa, iwe, upwe ne sa senikemi, mwen ach sipwe no senikemi, sipwe iotek, sipwe chok iotek fengen. Sipwe iotek, fan iten Sam me Noun me Ngun mi Pin. Amen. Maing Semach Kot mi wesen lapalap lon lang, iei netipach, sia pwarato fan sopwonum om kopwe sopweno me tumunukich lon ach lamalam tekia me koritom lon ei fansoun. Kose mochen tumunu ach kewe famini, tumunu ach kewe sub-parishes, tumunu ach diocese lon Caroline Islands, tumunu semach pisop me noun patere, ren Pisop Julio me noun patere meinisin, pwan ekkewe orders ir mi nonnom lon ach diocese lon Caroline Islands. Ach chufengen ikei sia pwan tungor om feioch, om manaman, kopwe tumunu emon me emon kich. Aurano netipach ren om ukukko, aurano netipach ren om tong, om umoumoch, ekkewin manaueni manauen tekison lon netipach meinisin. Esap wor ach nuokus fansoun ach sipwe mut ngonuk om kopwe tonong kopwe nonnom lon manauach. Sia tingor kopwene epini meinisin ekkei leaders lon ach sub-parishes lon ei ranin pwan fos. Pwan tingor pwe kopwe epinano ekkewe mi semwen, ekkewe mi popo, pwan ekkei ir mi struggles ren anxieties me depressions, pwan ekkewe ese wor chon iotekir lon ar nonnom. Ikkei ach kei tingor ngonuk, fan iten noum we Kristus ach chon nemenem. Amen. Fan iten Sam me Noun me Ngun mi Pin. Amen. Ngenikemi ekkewe sub-parishes, sise ngenikemi winemi, mi wor met sipwe ngenikemi. Ina sipwap chok surprise-inikemi. Ren, oh, Northwest, ua manuka, Northwest, Assumption, iwe, ia, Tonoas, Saint Anthony. Iwe mi pwan wor met sipwe ngenikemi. Ren, esap i ewe sub-parish, nge ekkewe chok chon afanafan. Kinisou chapur ngenikemi, kinamwen Kristus epwe nom remi meinisin.